Seka, nigi-nigi bola nenreki imang, pada ilona ahaderekenna nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala ko bolae. Iyanatu yampengngi tomatoatta riolo, de namelo mappabbaca doa ko tania ko imang. De namelo mappabbere ko tania ko imang. Kenapa kita tidak, itu pemberian itu sedekah. Saya minta maaf ini. Pemberian itu sedekah. Ketika Anda memberi 1.000, tunggu 10.000. Memberi 10.000, tunggu 100.000. Memberi 100.000, tunggu satu. Siapa yang bilang? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira." Sadaqallahul azim. Yang terhormat dan kami muliakan Bapak Kepala Desa Itterung, yang kami hormati Bapak Babinsa, yang kami hormati dan kami muliakan saudara saya Al Ustaz Muhammad Rafi, ceddi nacaureng Muhammad Rafi, Pak, nacau loppo, Pak. Ya, ya, beccu, beccu mah ya. Hadirin wal hadirat yang kena masai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tasukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala nakarena pammasena, engka manemokki si pada nappikutoro Puang Allah Ta'ala siruntu-runtu maddeppu-deppungeng ri onrongnge dalam rangka peringatan Maulid, mammagi-magi na to pada mala bokong, naipaki tuo salama lino, lebbi-lebbi ri akhirat, insyaallah. Salawat nennia appassalama masse ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta, ilolongengngi syafaatna ale malebbi'na Nabitta seri munrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Tabe, mabbicara ogi na. Oh. De'to gaga pole luar negeri. Alhamdulillah. Saya ini jauh-jauh dari Massepe. Massepe itu terkenal dengan Kobes, Kota Besi. Koro monro jaji bangkungnge, pisoe, toh. Jadi engka mamelo massuro bangkung, pula muka. Tapi yelli. Massepe itu bertetangga dengan Amparita. Amparita itu terkenal di sana ada saudara kita orang Tolotang. Ya, atau biasa dipanggil dengan Indu Towadi. Setelah itu ada Alakuang. Alakuang itu terkenal dengan batu nisannya. Batu tampu to. Engka mamelo massuroang pula muka. Batu mesa. Ya. Seterusnya saya, keseharian saya itu selaku tenaga pengajar, tenaga pendidik di salah satu madrasah, namanya Madrasah Aliyah GTI Amparita. Jadi, mappaguru ka jolo ko elei, nangero, mappalong. Sebab itu tugas kewajiban saya selaku ASN. Ya, jadi saya tenaga ASN, bettuanna pegawai negeri nasengi tauwe. Iya. Sininna tomatoa malebbi ki hadere. Saya diundang ke sini untuk memberikan hikmah maulid, makkelinangi alena Pak Desa. Ako de tulle mala manengngi namo ciddimi. Ha, tosi ko iya. Ko de tulle mala manengngi, aja to na mabbiang manengngi. Ya, insyaallah. Iyaro Sitti Aminah lakkainna yaseng Abdullah. Iyaro Abdullah ambo'na Nabitta. Nah, iyaro Abdullah wettunna kallolo, nassisengi iyaro pakkampongnge ko melo engka. Makkeda melo engka tau kanja'e. Ya. Jadi engka nengka sewa wettu ero, iyaro Abdullah Engkai ko pasae. Makkatulu tauwe. Kede niga jere katulu dase'e. Iyana riaseng Abdullah, tau kanja. De nametta messui pole pasae, engka makkunrai tawari. Makkeda Abdullah, "Dega mumelo mewaka sibawa matinro siwenni, warekki unta 100." Makkeda Abdullah, "Ai, tania ko tu lawangeng koe, lo makkasi mabbalu iya ko sappa-sappa dalle." De nametta engkasi tawari, "Ya Abdullah, dega tamelo mewa sibawa matinro namo siwenni mo. Waleyaki nasa aga tellau." Matu pi kapang. Ya, istirahat dulu, bagi-bagi. Jadi apa yang terjadi, Pak sekalian? Gangkanna ro Abdullah, engka seddi bola nonroi, engka maneng si teccelleng okkoro bola ero. Tappa makkutana Siti Aminah makkeda, "Aga je okkoro?" Makkeda, "Engka yaseng Abdullah kallolo makanja." Tappa makkeda Siti Aminah, "Tennapodo Puang sikutotoka iyaro kallolo makanja'e sipa'na." Engkalingamu, Bu, ah? "Tennapodo siputotoka iyaro kallolo makanja'e sipa'na." De nakkeda, "Tennapodo siputotoka iyaro kallolo mega hettona, iyaro mega otona, iyaro mega duina," tania. Tapi kallolo makanja'e sipa'na. Yakin dan percaya, iyakko engka makkunrai millau doang makkeda, "Tennapodo siputotoka iyaro kallolo makanja'e sipa'na," yakin itu makkunrai pasti makanja tu sipa'na. Itu. Apa? Makkoi. Makanja matotu anu majae, tau ja to ko pakanjaki. Bettuanna. Aga jero? Allah. Ya, tabe. Bettuanna bacaku, tongeng motu anu masalae, tau sala to pattongengngi. Nah, contoh candole-ndole to. Biasa matong ka candole-ndole ko. Dia makkutana Pak Desa. Oh, burang ka. Alhamdulillah, berarti de gaga di. Ya, ko engka paccandole-ndole, nakkeda makkeda, "We, makanja," berarti paccandole-ndole toni tu makkeda makanja candole-ndole. Kan begitu, Pak, ya. Jadi, iya tu anu jae makanjamu, tau ja to pakanjaki. Nah, sekarang apa yang terjadi? Iyana mancaji aggurung idi maneng. Idi makkunraie, aja tapanomoro siddi yasengnge dui waramparang, tapi akhlak dulu. Magi nawedding Nabitta makanja sipa'na, nasaba indo makanja sipa'na, ambo makanja sipa'na, jaji anana kaminyang makanja sipa'na. Ambo malempu, indo malempu, jaji anana kaminang malempu. Nah, pada akhirnya apa yang terjadi? Sialai he nangnge, ale malebbina Siti Aminah sibawa Abdullah. Magi napura nikka, pura kawing, iyaro Abdullah naruntu iyaro makkunraie, pura mewe ada makkeda, "Magi ko to mabbenni sitinro siwenni, wareppi unta." Tapi siruntu Abdullah, dena namatti-matti iyaro makkunraie. Makkeda Abdullah, "He, magi de tewaka ada pada sare nesso?" Makkeda iyaro makkunraie, "Deni gaga wakkattai okko idi Abdullah." Aga iyaro? Ada cahayanya Muhammad wettunna depa nasiala Siti Aminah. Tapi purani siala Siti Aminah, lemba iyaro cahaya lokko Siti Aminah. Jadi makkeda makkunraie, "Deni gaga wakkattaie." Aga bettuanna? Tidak ada mi cahayanya Muhammad pada Abdullah, sudah berpindah ke Siti Aminah alaihi. Ini. Seterusnya. Gangkanna sini tomatoa malebbi kengkatiri. Nappai tampu Siti Aminah, duampuleng tampu'na mate ambo'na. Di? Jadi itu Nabitta de nengka nita ambo sipongenna tau, de nengka. Makanya Nabi itu termasuk anak yatim. Iya sengnge yatim, lahir ditinggal mati oleh bapaknya. Toh? Depa najaji, namate bapakna. Iyatu idi biasa ogi e, iyakko engka anana itampu'i, namate bapakna, mabbarakka to? Makanja yala pabbura becce. Aga becce ketu-ketu. Becce mato koe? Beccereng, aga? Ah, kaku baliro becce. Engka ko sikampokku, matei ambo'na sementara itampui na mate ambo'na. Iya ko engka tau beccereng lao bangkolo na baca salawa, insya Allah besok sembuh. Jadi itu anak yatim sebenarnya itu to mabbarakka. Pada akhirnya apa yang terjadi, Bapak sekalian? Iyaro nangnge Nabitta wettunna itampu, duampuleng itampu'na, mate lapong ambo. Sekalinna jajiwi, enneng tau jajinna mate si lapong indo. Nah, jadi saya jelaskan dulu ini. Wettunna jaji Nabitta, tania emma'na pasusu. Di tabe. Tania emma'na pasusui. Engka makkutana makkeda, magi na tania emma'na pasusui Nabitta? Nah, iyaro kasi emma'na Nabitta, iyako nagendongi ana'na, ningerrasi lakkainna, massi nyawana. Asal nagendong si ana'na, ningerrasi, kedala jadi tongeng kasi anakku, deni ti ambo. Apa nappai tampu najaji. Pada akhirnya, iyaro Nabitta waktu bayi diserahkan kepada Suwaibah. Iyaro Suwaibah seorang budak. Kurang lebih tellungesso, nappa laui ale malebbina nenena Nabitta yaseng Abdul Muttalib, di, iyatu nenena Nabitta yaseng Abdul Muttalib, ambo'na yaseng Abdullah. Jadi makkeda Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim. Nah, iyaro Abdul Muttalib nenena Nabitta, nalai Nabitta, nappa nagorangngi. Makkeda, "He, niga melo pasusu akkoku?" Tabe, Budi, iyaro makkunraie wettunna ko tanara, mega mala jama-jamangngi mappasusu nappa ipagaji. Menyusui anak bayi, nappa ipagaji, apa wettuero serrangngi. Jadi mega makkunrai sideppena Ka'bah e. Makkedai nenena Nabitta, "Niga lo pasusu appoku iye?" Menre maneng limanna ibu-ibu e. "Iya, Pa." Neke makkeda nenena Nabitta, "Oh, poda memenni, degaga duina, detoga ambo'na." Makkeda ro ibu-ibu e, "Lebbi madde e, degaga duina." Lomi sepagaji na detu kan duina. Medde. Medde maneng makkunrai. Tapi engka seddi makkunrai bertahan. Niga asenna? Halimatus Sa'diyah. Menre limanna, "Iya, Pa, engka duina, degaga duina, iya, Pa, pasusui." Tapi iyaro Abdul Muttalib termasuk tau matika. Engkalinga ya, iyaro Abdul Muttalib termasuk tau matika. De natappa nabbareangngi appona, de. Nakkutananni jolo asenna iyaro. Itu asengnge, Pak, de naweddingngi capa itu asengnge. Makkeda sembarang yaringngi aseng anata, itu nama menjadi doa kepada pelakunya. Aja na sembarangan tering anakta aseng. Mappuku kowe de na marejji to sappa aseng. Telepon ustaz e, Muhammad Rafi, "Ustaz, jaji anakku e, niga wedding asengngi?" Ataukah cari di HP. Buka di situ nama-nama, itu, nama-nama yang Islami. Ih, kemana itu? Lukman. Naissemmo garo Pak Desa bettuangenna asenna. Jadi kembali se nama ini. Jadi itu asengnge de nawedding sembarangan yang ngaseng. Kalau di Arab itu, itu sangat orang perhatikan nama. Makanya iyaro iya asekku Lukman. Di, pada-pada asenna Pak Desa kan? Iyaro Lukman ro de napaja sappa bettuangenna. Ternyata runtu'ni, oh, Lukman itu adalah orang yang bijaksana. Tapi wettunna runtu asekku bettuangenna, uparessa si aleku, apakah saya ini bijaksana atau tidak? Aja kamma de sesuai asekku sibawa bettuangenna to. Tapi alhamdulillah, begitu saya dapat makna nama saya, saya 11 tahun jadi kepala sekolah di salah satu pesantren di Sidrap, di Allakuang, degaga guru upattanro-tanro gara-gara tanda tangan. Mupodammi to gurue, kenro-kenro ka taruntu, ko pallawangengnge, ko degaga mejang he, bongkok ko, ko lekkemu. Kedewi kanja'na kepala sekolah, ku iya to natu matu tasenga ko pansiukka to. Kade kanja pa kepala sekolah, kanja pa Pak Desa, kan begitu. Nah, okko toe, okko toe ku setirna. Selesai. Nah, seterusnya, sekarang ini saya pimpinan Pondok Pesantren Tahfiz Quran di Massepe, ku kampungku, alhamdulillah. Iya ko engka kasi lo tama pesantren anakna, "Ustaz, loka patama anakku, siaga pakkamajana?" Ka 600 sebbu siuleng. Kali de kasi mulle maja 600 sebbu, tapi lo makkapala anakku, kasi apa de tulle maja? Kali 300, kayak tama, tama, mau 300, tama. Engka to makkeda, "De siseng ga iya ulle maja." Oh, engka na makkeda, "Anu ero, Ustaz, Jamal ero, Jamal." Aga biasa nase, janda mati lakkainna. Mega lakkainna ni. Longoga makkapala anakta, kali ye, ka, pertama, ini. Saya guru, pertama ka masuk di sekolah, mangabsen ka. Wih, engka mana makkeda, "Agnes." Wih, engka Agnes koe. Usuro pende limanna. Kega yaseng Agnes, pende limanna. "To aga ki, Nak?" Naseng, "To Massepe." "Wih, sikampokku." Nappa no issa makkeda engka pole Agnes okko Massepe. "Niga senna ambo'ta?" Naseng, "Lukman." "Wih, Lukman tu senna ambo'na." Pada-pada sekku. Kero tujunna bolata, kada ko monri-monri sase pole bolata e. Saya bilang, "Siapa kasih ki nama?" Bilang, "Mamaku." "Kenapa bisa?" Naseng, "Makkelongi Agnes ko jaji." Oh, sinnangi. Ini yang banyak begitu, Pak. Ku kasih tahu itu anak, "Tessamo yaseng Agnes, Nak." Kali maju sa, "Tessamo ga yaseng Agnes." De to pada-pada. Sureng mata selle asetta. Maseleng kasi mai selle asenna. Makai usahakan ini pembelajaran buat kita semua. Nah, ternyata iyaro Halimatus Sa'diyah nabelana kamponna, manynyaremmi lokkoro Mekkah. Kan itu Nabi kan lahir di Mekkah. Na unta doko napake. Itu, iyaro Halimatus Sa'diyah, magi nakira-kira napenre limanna makkeda, "De'ga duina, iyapa." Malena bang bertahan. Ternyata Halimatus Sa'diyah pura metto pannippi. Aga nippinna? Tengkalinga madeceng. Iyaro Halimatus Sa'diyah mannippiwi engka to marengngi uwai. Makanya, nigi-nigi mannippi, engka to marengngi wae, yarigi mita wae, maka rezeki mau datang. Camkan ini. Ya, kaling ya. Top, letu tau letika ko de taperhatikan. Nigi-nigi tau mannippi, iyaro mitae, napammulai alifu yaregga ba. Alifu yaregga ba. Dalam makna bahasa Bugis. Contoh, uwae, itu uwae pammulanna alifu, ka makkeda mite uwae, itu bahasa Bugisnya. Mitaki api, ka? Kapang runtukki api, berarti namulai alifu to, rezeki mau datang, nanre api bolata, insya Allah. Mitaki bulu, napammulai ba. Mitaki bale, insya Allah rezeki mau datang. Ternyata saya sudah buktikan, Pak. Engka nengka katulu-tulu ka menre bulu e. Tapi de pola tu coppo'na talinga ka. Wettukku talinga, uwite jange, nappa tette tau, tette dua je. Loka matinro tennapodo bersambung nippikku kasi. Apa de pola tu coppo'na? Pammasena Puang Allah Ta'ala, bersambung mimpi saya, lettu ka puncaknya saya pegang bendera, terus saya kibarkan begini. Sekalinna ele'ni ceritangngi daikku, kasilessurekku yaseng Hasnani. Dua kebaikan. Hei, silessureng, melo engka dallekku maraja, kali aga, Kak? Katulu-tulu, Kak, menre, Kak, coppona bulu e. Kali lettu mokko, Kak, lettu, Kak. Berapa hari kemudian saya ditelepon. Atas nama Lukman, iye, Pak Lukman, engkai SK-ta terangkatki jadi pegawai negeri tidak melalui ujian. Ya. Jadi, de tu ya ujian mancaji pegawai negeri. Makkeda tauwe, siaga maja Ustaz, terakka ka de waja, apa de ujian. Tau ujiangnge mi tu makkamaja lo lulusu, aga ya nale ujian. Apa turu illo mi tu Puang Allah Taala makkatenna podo ko terakka ka macipe negeri de wakkamaja. Apa de ga yakkamajarang. Alhamdulillah. Pura tokka katulu-tulu nanre api bolae. Wih, subhanallah. Ternyata saya dipanggil mendampingi jamaah umrah dengan gratis. Mitaki bale, insya Allah. Nah, iya nangngi lisuki pe mau ko ceritai, iyaro Halimatus Sa'diyah mannippi yarengngi wae. Makkedai Halimatus Sa'diyah, "Magi nengka wae tarengnga, niga idi?" Katanya iyaro tau marengngi wae. Kada niga idi? Makkeda iya naiyaseng malaikat alhamdulillah. Iya naiyaseng alhamdulillah. Makkeda pekko yaseng, makkeda, iya idi, ikairo Halimatus Sa'diyah, Pak, de napaja nabaca alhamdulillah. Engka duina, alhamdulillah to, degaga, alhamdulillah to. Tei, nulle ga idi perreng. Yapo idi ko engka na pole Allah kaji mega, alhamdulillah. Ako cedde mi na sedde tu ka bubbuamu mancaji lakkai. Lainni bolangi lakkainna. Sipongetta naseng sibawa de maneng kempitanga nyameng, makkeda lakkainna menga-menga ko tellu ditu jaji. Naseng de nengka pitanga nyameng na tellu ditu jaji. Nigi-nigi makkunrai podangngi lakkainna, makkeda sipongetta sibawa de nengka pitanga deceng, de nengka pitanga nyameng, laisussiwi amala'na 70 taunna ri Puang Allah Ta'ala. Wa qumul laila, namo passempajang tengnga benni, wa tasumun nahara, namo pappuasa essesso. Malingero? Ero engka lakkainna. Seterusnya, ternyata Halimatus Sa'diyah de napaja marica timunna tuli makkeda alhamdulillah, alhamdulillah. Makanya sikenna asenna to orang yang selalu bahagia. Makkunrai manyameng kininnawa. Jadi engka degaga alhamdulillah. Jadi makkeda ero tauwe, iya naiyaseng alhamdulillah. Kede aga pole kareba? Makkeda melo tu engka anana jaji matu okko Mekka, yaseng Ahmad, sappa pappasusu lao laloki idi malai. Ah, iyanaro wettu ri lao kasi. Jadi, madde maneng makkunrai, iya pole na sedde, Pak, pura metti manni, kede de, iya pa malai, mo dega duina, iya pa malai. Ah, diserahkanlah neneknya ini, cucunya kepada Halimatus Sa'diyah. Idi na malai appoku talami. Sekali untana Halimatus Sa'diyah, tanggung tadoko, nalai serra. Weh, maka lessi lari, nasambung maneng innang iyaro makkunrai madde ilo yolo. Makkedaro, aga nagoreng untana Halimatus Sa'diyah, unta loko maka lessi. Ternyata mereka tidak tahu kalau di atas ada seorang calon nabinya Allah. Ha, lettu'ni bolana, biasa maneng tengkalinga to? Lettu'ni bolana Halimatus Sa'diyah, tamani sininna iyaro nangnge serri'e daung-daungnge marakkoe nalaserrang, makanja maneng tuona. Olokolo'na ero madokoe macommo maneng. Ah, pertanyaannya kemudian, magi nabbarakka Nabitta? Nomor siddi, dia adalah calon nabinya Allah. Makanya tabe, sikanja'na tu siddi kampong engka tau mabbarakka. Iya nengka kampong, Pak, na de naga tau mabbarakka, tabe, marommo siteppa-teppa balae ko tu kampong. Ah, pertanyaannya kemudian, makanya begini, ada Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Ini ulama dunia ini. Makanya Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, Indonesia ini hampir dibalik oleh Allah. Engkalinga, Pak. Iya naseng Indonesia, cedde pitenna napoppangi Puang Allah Ta'ala. Makkedai umma, "Ya Syekh, magi nawedding makkuro?" Makkedai Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, "Saking banyaknya maksiat di Indonesia." Makkeda si umma, "Ya Syekh, kenapa itu tidak terjadi? Magi pale naseng de napoppangi Puang Allah Ta'ala? Magi de nakajadiang?" Apa jawabannya Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi? Di Indonesia masih ada ulama-ulama yang berkah, diterima doanya oleh Allah. Nah, ini tu kanja'na pong to barakka. Nah, ini memang laki, dia satu mabbarakka kampotta. Itu to mabbarakka termasuk imangnge. Kegi po imangnge? Ya, pindah limatta. Hei, ya sikilo Mekah. De'pa ga pole Mekah koi? Di Mekah itu, perhatikan gare imang. Tarenna polisi mampi imang. Konro maladde de pakaraja imang itu. Toh, tarenna polisi, Pak. Saya alhamdulillah empat kali sudah mendampingi jamaah ke Tanah Suci, maderri wakkattai tajeng iro loka majjama, de ullei. Turingka toro polisi, halo, halo. Mabiccu toni, de na gaga jumbo. Mitau ki babbaki. Wakkattai pura to sebelum subuh tajeng engka, pura to subuh tajeng lo medde na pukul na marepa. De nengka wajjama lettu makukkue. Nih, engka sikampokku orang Sidrap, mappammula nasalai bolana tuli mello doang, tennapodo majjamaka imanna Mekah. Tuli mello doang kasi. Magi wettunna menre Mekah, buang ero gerengnge, aka tu lo pakai tu mabbang pagi, gereng itu. Oh, buang ero. Nakeppa ero tembok e. Magi nengka iyaro batue, engka tama ko matanna iyaro nangnge sikampokku ro. To, tama batue ciddi ko matanna, pada akhirnya masuk rumah sakit. Tunna tama rumah sakit, Pak, lo dioperasi. Engka iyaro imanna Masjidil Haram, ya, Syekh Abdurrahman As-Sudais, lo maneng meme majjama to engkai korban kuro laleng. Makkedaro sikampokku ro, cabanna de natamai matakku batu de wajjama. Onro rajinna tu majjama ero. Ite, apa melo ladde majjama, makko pura lalenna. Ya, apa kasi de na tu majjama lettu makkukkuewe. Tarenna tu polisi mampi maeng koro, Pak. Koe tabe, pura ga nampi polisi makkekku. Karena itu gare rumah. Itu nangka. Malah biasa ka kongka iman nampi polisi ko itikkang mi tu. Nah, samanna je kasi de perhatikan iman. Itu engka kampong polei, nasemanre balaoe. Makkeda pakkampongnge, mapella-pellai kapangnge, loi selle anakku salai. Nampai manre balaoe, paddiga malai sara imangnge. Imangnge nasala, mate tauwe tattellu kampong sisso, imangnge to sala. Manengka imangnge ko mate tauwe? Na tenapa bunuh tau? Ko kampokku naseng, kijalong di ustaz, aja na teppuasa nero. Kamagi e naseng, loi selle imangnge, kamagai, naseng dega mite tauwe duangngesso tellu tau mate. Ka ba, makkedai, jadi makanja kapang selle imangnge. Mupoda memeng ka, iya perlu podangi, makkeda makkukkuewe noki, loki ga sellei. Tappa makkeda, iya isseng imang ka aja ni. Maka rajin imangnge sellei, de napada kepala desa. Iya, de mabelle pae. Kepala desa de pa telleng magalakna tappa engka lo sellei. Tapi imangnge, Pak, oh, jangan coba-coba. Main tu na maderring ka imang, ta 10 taunna, de asselle, alena bang, makkatenni kasi ko mimbara. Makkedai ka pakkampongnge, iyaro ustaz imang ero, metta ladde tu, onro jagona, de gana sesselle, ati kilala, de passellena. Lemmu ga nyawa mite ku imang cau na de nasellei, tapi de ga passellena, jadi matteru-teru ni alena. Ama kero. Jadi, sekarang itu tabe, imam itu, saya terangkan. Jadi, itu yasengnge imam tau mabbarakka. Makkeda guru tasengka, nigi-nigi bola nenreki imam, pada ilona ahaderekenna nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala ko bolae. Iyanatu yampengngi to matoatta riolo, de namelo mappabbaca doa ko tania ko imam. De namelo mappaggere ko tania ko imam. Mabbaca doa mopa katekkoe. Abbaca doakki. Kabura makkeda, "Eh, maneka mabbaca doa? Dena abbaca doa nabitta." Ada ku pakanjaki sappo. Aga bahasa Indonesia na mabbaca doa? Nasa berdoa. Ada ku aga bicara ugina? Nasa mabbaca doa ni. Mana-mana itu. Nabi itu berdoa. Masa makkeda nabitta dena kena baca doa? Jadi utanya kena kaga bahasa Indonesia na mabbaca doa, nasa berdoa. Aga bahasa ugina nasa mabbaca doa ni. Mana ke makkeda ku dena kena baca doa nabitta? Iya siro nasalangi, nasa magi pole nengka baki. Ah, pada itu engka baki roi. Iya tu, oh, jelaskan ke. Iya tu baki e. Iya lo to matoi riolo, Pak, jiwa sosialnya tinggi. De namelo pabbaca bawang imangnge, kasi de napanre-panre ko purai. Itu, iya ko de nanrei, jujungengngi lo bolana. Tania cawa-cawa. Madde'ni matu. Aja nasikoe, kedua ye. Sagero. Cella. Cella. Saya di rumah, alhamdulillah. Ko engka welli maraja-raja, asenna oto. Alhamdulillah, ipake macceramah. Saya panggil itu pegawai syara dari sana, saya juga panggil pegawai syara yang dari sana. Apakah saya tidak bisa berdoa? Weddikka makkeda, tabe, de umaborro. Wedding jaji megangngi paddoangnge wapala, nero imangnge sibawa pegawai syara'e. Tapi meloka malai barakka'na. Wedding jaji ko alaiku millau doang, belum tentu natarima Puangnge. Tapi mega pegawai syara engka to imang, mammillau doang, nappa warengngi cella. Cella, cella. Masa baca doa moto 5000? Katongatto tau tue baca doa moto baru. Masa? Gandeng lalo si lisu anak muda gandengi. Patassi gandengi, makalessi. Lenya ampello'na. Makkedai benena, "Kegani ampello'na baca doang oto barue?" Iyana ji kena kinro monro. Luttui kapang. Kede benena lalo iya lea werre'na. Kede tajeng kesiro. Tappa naruntu sawe manreni beneku kasi. Lettu bola keda aja na mannanna ke. Senanukkai. Makkeda benena, "Masessa memekki." Kenapa kita tidak, itu pemberian itu sedekah. Saya minta maaf ini. Pemberian itu sedekah. Ketika Anda memberi 1.000, tunggu 10.000. Memberi 10.000, tunggu 100.000. Memberi 100.000, tunggu satu. Siapa yang bilang? Tunggu dulu, kutanya kini. Siapa yang bilang? Allah. Tania bicara sanro iye. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Makkeda Puang Allah Ta'ala nakurangi, nigi-nigi tau pakengka seddi, mabbere ceddi, usellei 10. Kanja'na pale. Cuma, saya perlu luruskan. Kalau ada rajin bersedekah, ita gare na pakkalimanna. Ya, ko engka to rajin massidekka, Pak, ita gare pakkattongenna. Nah, wedding jaji dui, dui, dui tu yassidekkang okko masigi'e, ko pesantrengnge, tidak mesti uang kembali. Aga pale? Narengngi adisingeng Puangnge pole ri lasatta, seandainya masuk rumah sakit, lebih dari ongkosnya yang kita sedekahkan. Makanya Nabitta, "As-sadaqah tadfa'ul bala," yaitu sidekkae nakka balae. "Da'u mardakum bis sadaqah," buraiwi lasamu nasaba sidekka. Begitu, yapo idi malasapi napa massidekka. Assidekkangi menni. To? Assidekkangi menni. Pada ro engka podana makkeda, "Ustaz, kunnuki ga idi ko subui?" Ka kunnuka. Makkeda itu Nabitta, iyapa nakunnu naseng ko melo engka bala. Adakku cocokni, iya Nabitta, iyapa nakunnu ko melo engka bala, apa nisseng makkeda melo engka bala. Yapo ya, de wisseng makkeda uppanna engka bala, jadi turi kunnuka. Aga napi kunnu rekko kena bala, apa idi de nisseng. Jadi sebelumna takkappoi ro bala, turi to kunnu. Kunut itu kan doa. Dan itu masuk kategori khilafiyah, bettuanna nassisalai panrita, tapi ko parinsipta idi, asal engka na panrita yarega ulama mazhab, makkeda, makanja ko to kunnu, jamani. Itu. Jadi ko kunnu imangnge, semua penumpang harus kunut. Ya ko engka kunnu imangnge de nakunnu, itu penumpang keddo. Saya minta maaf ini. Itu sepakat diangkat orang jadi imam karena ingin diikuti. Begitu. Kecuali ko iya turi kunnuka, tapi makmunga. Iyaro imangnge de nakunnu, de ukunnu. Apa itu nakunnu imangnge? Ka ko kunnuka nasalaika. Itu. Nah, seterusnya, sininna tomatoa malebbi ke hadir. Jadi, tabe, imam itu berkah. Ya, jadi ko engka tau turi massidekka, uang, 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 wedding jaji tania dui lisu, tapi engka anakta napasukses Puang Allah Ta'ala, barakka'na sidekka. Nah, bisa saja uang, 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 apa yang datang? Engka jama-jamang nukkarengngi. Tamaka pasae, narapi tengngana pasae, engka sappisekku kede, "Lono ko lisu, Ndi?" Ka iya nasekkedi malang dia. Tappa makkeda mena, "Sisebbu." Sekalinya kubuka, ternyata 2000. Wih, lebbi mi pabberena Puangnge. Itu, jadi saya sudah yakin mulai itu bahwa ternyata Allah tidak pernah berutang kepada hambanya. Nah, saya diundang ceramah di Masjid Agung Pangkajene. Tappa engka paccileng-cilengngi. To, katu biasa gitu. Kan katu maderri mi to ko cilengngi tu, maderri ko loni lalo paccilengngi, mello doangngi. Sekalina laba paccilengngi, alhamdulillah. Keddi. Waktu itu saya ingat sekali, ada uang ku kantongi, uang cella. 100.000. Bismillah. Apa kukka make? Cella aja, taruh nih. Bismillah. Besoknya itu, berapa hari kemudian, saya diundang ceramah di Kaca, Batu-Batu. Puraka macceramah, engka sahabatku molli ka lo bolana. Sekalina lo ka lisu, engka dui lenna koro mejangnge. Makkedai jolo ustaz, nani ro die napake. Tapi iyaro we sibawa nariang, ke tala di berakka. Iya, akkatona tollisu napale nasaba, kato tawano ustaz si. Tapi iya metta makku metta. Tappa makkeda memang nam ciddi juta iye. Je, saya minta maafin. Jadi tollisu makkedai paku, siarega di nareki pongaji laki, ukkai mubilangi. Nokka, wih, 500.000. Alakku siddi tu juta iya. Kali mati seng, kada ka massumbang ka sere na wenni ku masiagu 100.000. Os warengngi pa ya palari otoe, kaka e kita ini ukkai. Nokkai seddi toga juta. Kenapa? Saya tambah yakin lagi bahwa bersedekah tidak ada orang miskin karena selalu bersedekah. Dengar ya, apalagi kalau sedekah subuh. Oh, ko loki masigi, sedekah ki. Mata sebbu mi, 2.000, 3.000. Kata tu menteri makkeda, to masagena mi tu mabbere, kaka tania, to meloe. Amo sogi ko, ceng? To? Cocok ga? Mega to sogi tapi ceng. Ena bere. Gato makkeda, masagena tu ustaz, nappa ka mabbere, salai abbere memani, berai sagena ki dalletta. Yako sisebbu mi dita 500 na tassumbangang. Itu daripada makeddiki, baja sangadie ko mateki, makkeda maneng pakkampongnge mate Aji Keddi. Depa tu, depa tu, mateni to, depa na paling narampe te, naruntu anakta, nasala anak-anak poi keddina saya, ammakna mopa. Keddi niga jang anakna jadi keddi ye. Naruntu site appona, kellanana pakeddina sai, amma'na mopa. Engka makkeda, aja makkeda amma'na, nenena mopa iye, maname to. Itu kutu makeddi. Saya bukan mengatakan saya ini ahli sedekah, tapi insya Allah ada saja Allah gantikan. Tidak boleh tidak. Iya. Iya. Jadi, yakko engka iyaro imangnge, to mabbaca ko bolata, dicella. Ko masigi itu kasi imangnge luar biasa. Maderri tu engka imang lennye-lennye. Engka tu ceramaku to. Biasa ga tu ceramaku. Magi nengka masigi lennye-lennye imanna. De tu nalennye-lennye bawang, engka napake iya tu. Makanya sekarang, Pak, masjid itu harus di-manage dengan baik. Dena nacocok makkeda ikhlas, ikhlas, ikhlas. Iko napale. Macca makkeda ikhlas, ikhlas. Iko nai. Bahasa nani ro WC, bener tu ke WC masigi, Pak. Masengngi toni. Buntu toni. De lalo sigaga paccala'na ro pintunna. Pula. Leppang apa ka teme? De gaga paccala'na, masikatto kalo teme. Na idi ko temeki, de ni bu biasa teme tu tettongnge. Terpaksa siwali aja tokkai ro pintu. De utambah-tambahi, de. Akka matemi ki nangka tuttama. Jadi, siwali aja itekkoro, nappa tu maddengke. Taparatteni matu ko lisuki. Maga sessana ko tottemi, tokke tu pintue. Manengka je masigi ni kapala ca'na WC-na. Manengka masigi karanna, karanna to, biasa ki mita karang masigi. Manengka usobarengnge pattutu'na. Engka to wita aga care-care nappi todo aju. Makkedai Pak Sopir, "Weh, kanja'na masigi'na tekko sasa, ka maga nasete pattutu karanna aju." Tamaki ilaleng mega saldona. Maccaramaki, nasio getta-getta mi'na. Masoli garo karangnge. 30 sebbu, makanja'ni 50 sebbu. Saya di pesantren, Pak, satu lokasi dengan masjid. Ya wenre Juppandang, welli mettoni karangnge tasseppulo. Wadangnge ri tugasse, engke karangnge. Ko engka masalah, langsung sellei. Apa ciddimi tu masola, napaccio manenni masola, apa cappu wae. Kan begitu, Pak. Coba nanti situ engka je duit masigi e. Bangsana ero paccing-paccingi, Pak, harus digaji itu. De nawedding tu ripokare, ikhlas, ikhlas ko di. Iko ne. Maka nacca makkeda ikhlas. Aga lo ikhlas ko digaji anre. Na itu isengnge mappaccing masigi, Pak. De nacicemmi, to. Assosso, apalagi ko WC-na makkunrai, uloeng. Tabe gua. Maka sengngi tu WC-na makkunrai. Tabe gue. Yang pernah belajar fikih, tanya ki Pak Ustaz Muhammad Rafi ini. Yang pernah belajar fikih, beda memang, beda cara mencucinya air kencing perempuan dengan laki-laki. Beda itu, ya ko burane, na depa nanre-nanre, namo dipecci-pecci makkuewe. Tapi ko makkunrai sessai. Tania makkeda cawa-cawa, ih, pikki. Tapi depa nengka teruntu itu ri makkeda, ih, sasi tu ri makkunrai mana jama. Ih, manengka makkumittiro. Jadi saya ingatkan kini, yetu yaseng mappaccing WC ikhlas tabe. Ikhlas itu tidak bisa dinilai orang kecuali Allah yang bisa menilai. Degaga to mulle missengngi pakkeikhlasanna siddi to, iko to makkeda, "Lillahi ta'ala, lillahi ta'ala." Na gampang ipo itu lillahi ta'ala. Tongeng moga koe. Itu, makanya kalau ada massumbang, to, biasa ada orang massumbang, Pak. Nasebut namanya to. Magari to tu kong kata massumbang, nateppu asenna, engka simmette yawa makkeda, "Kapujiang mai." Ero? Manengka kapujiang tu ko nateppu asenna, engka natuju iyaro, massumbang kapujiang, iko temmassumbang toro, de toro buka pujiang. To siawasa ko makkero, assumbang toni idi teppu asetta. To, baragenna ko dua kapujiang. Turi mana massumbang tu yaseng kapujiang. Nappa megangngi to balana tu ko de nateppu asengnge, ko iya reke, Pak, pribadi. Engka tau massumbangngi, tapi napalaloangngi ko bali bolana. Ka de nalo masiji e, kadai, merdeka ka jolo, saudara. Loloangngi sumbangekku. Iyaro nangnge to loloangngi sumbangenna, nabbare abbammi ko panitiae. Nasengngi makkeda engka asenna, nallupai to muki asenna iyaro. Jadi iyaro tauwe makkedami, "Karena Allah." Itu posenna. Sekalinna elei, maccurita iyaro makkunrai iyaro sibawa bali bolana, mabbicara sumbangengngi. Makkeda iyaro kai, "Engka matotu sumbangekku kusiwenni, usumbangeng matotu ambo'ku." Rai. De nengka wangkalinga asenna ambo'ta teppu, keda manengka. Ki, engka tu. Makkeda, "Niga ji meriang?" Keda, "Iyaro naseng." Labe nia tu. Sisala tauwe. Tapi coba gare sania teppu asenna. Engka matotu kasi wassumbang ambo'ku. Oh iya, wangkalinga sa, 10.000. Engkalinga? Coba. Yang selanjutnya, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Alladzina yunfikuna amwalahum billaili wan nahari sirran wa alaniyah." Makkeda Puang Allah Ta'ala, orang-orang yang menafkahkan rezekinya di malam hari, di siang hari, mau dirahasiakan, mau terang-terangan, semuanya dapat pahala. Puang Allah Ta'ala makkeda. Jadi, de namarigaga teppu asengnge. Itu. Okko Sengkang, kejadian iye. Mallela semmengngi tauwe, apa lo maccong tauwe. Makkeda panitiae, "Niga lo massumbang semmeng? Niga lo menre di mana, Pak?" Makkedai, "Nasengammaki tenasa kapujiang." Itu, tappa engka to menre limanna ceddi. Kaleya lima sa. Yoki ni, maccio manenni tauwe. Weh, iya 10 sa, iya 20 sa. Iyaro panitiae purani nangero, nasappa iyaro nangnge passumbang pertamae, penrei pertama limanna. Kede kega ero nangnge ro lima sa pertamae, nasai tau jangeng itu. Makkeda maneng engka naseng tettu, ku naseng tuli tettu matahang oto iseppena lampu merah. Kede la madeceng ka tau jangeng tama masigi. Maccoe maneng tau nasumbang. Maderri to tu idi panitiae to, matteppu sumbangan. Tapi, Pak, bendahara itu kalau minta sumbangan, atteppu te setta. Iye, maderri makkeda tu jamaah e, macca mania, teppu maneng asenna te diga asenna. To? Coba. Wedding jaji engka karena Allah, tapi de, iyaro tania ro napparellu, de nisseng itu jamaah. Jamaah itu mau tahu siapa yang menyumbang. Maderri to engka to massumbang, Pak, tabe. Di pesantren kami itu, saya tawari orang satu kamar 50 juta, wakaf kamar. Do, kan iyaro pesantren ta ko Massepe khusus penghafal Quran. Nah, iya ko engka mabbere 50 juta, seddi kamar natuju, oki asenna okkoro, asenna ero massumbangi. Kede, untuk siapa ini, Bu? Kede, untuk mamaku almarhumah 50 juta, bapakku juga 50 juta almarhum. Jadi, bebbu asenna, oki okkoro ese'na pintue. Jadi, 100 juta dua kamar. Sekalinna engka silessureng na jokka-jokka, niti asenna ambo'na. "Eh, kenapa ada namanya bapakku di sini, Ustaz?" Kada, "Kak, saudarata yang menyumbang dua kamar. 100 juta ke, melo tokka pale iya." Massumbang topa 100 juta. Asenna emma'na sibawa bapakna napatama tukkuru. Ada orang Parepare lagi datang, "Eh, kenapa ada nama begitu, Ustaz?" Saya bilang, "Itu, Puang, menyumbangi 50 juta wakaf kamar ki. Kenapa baru kuliah? Mau toka saya?" Massumbang topa 100 juta. Alhamdulillah, pesantren kita itu baru berjalan 4 tahun, silakan lewat di Massepe, singgah-singgah di masjid, assumbang toki. Insya Allah. Sepe macawe ni pole kue. Ya, 2 jam sitengnga yolo lalengngi. Alhamdulillah, engka to makanja, engka to maja. Seterusnya, sininna tomatoa bikin. Magi nabbarakka Nabitta, selain dia calon nabi, yang kedua karena dia anak yatim. Iya ko meloki mabbarakka bolata, peliharaki anak yatim. Silakan. Tapi aja mupanrasa-rasai. Iya tu mabbissa renni, iya tu mala wai, iya tu mabbissa oto. Ih, mupanrasa-rasa senna ko makkoro, de tu makkeda aja tasuro, tapi aja lalo kasi muciri anak yatim. Kadang saya nangis kalau sebut anak yatim itu. Tabe, isuru mele disseng, kega yaseng yatim. De na iya manenna tu mate ambo'na tu yaseng yatim. Pada ko pesantrengnge engka to bawa sekke. Kede aga ressaka sekke, kede siapa mau dikasih, kede anak yatim, kede engka to tu tawaku iya, Pak, mateni ambo'ku, kekai. Tenniani yatim idi, Pak, matoani. Iyami diaseng yatim sampai orang masuk masa balig. Ko ballega'ni, pajani yatim, Pak, malopponi, weddinni berusaha. Tapahang ya? Ko makkedaki sininna yatingnge makanja mai, mega yatim ko e. Ko paccama kapang yatim to? Apa mateni ambo'na? Iya ko mateni ambo'na te mate toni indo'na, yasenni yatim piatu. Pero? Nah, jadi kalau mau rumah ta berkah, insya Allah ada anak yatim di rumah ta. Di pesantren, anak-anak yang sudah mengatakan, "Saya mati bapakku, Ustaz," engka to mati emakna, engka to mati bapakna kasi, lolo mina, lolo mina. Makanya saya yakin bahwa pesantren ta penuh berkah, baru masuk 4 tahun ini, santrinya sudah lebih 200, dan bangunannya uang sudah masuk kurang lebih 6 miliar. Bangunannya, tempatnya, alhamdulillah. Nah, jadi, aja tamatau ko anak yatim, insya Allah. Yang penting kasi aja tagerak-gerak, aja taciri, aja tabe, insya Allah mabbarakka bolata tu. Seterusnya, onro barakka'na Nabitta, wettunna lao ipasusu okko Halimatus Sa'diyah, ka degaga iyaro wena sebelah kiri. Tapi iyaro nangnge Nabitta ijulluangngi sebelah kanan, de namelo. Camelo. Apa magai engka anakna Halimatus Sa'diyah, anunna iyaro sebelah kanan, apa degaga wena sebelah kiri. Tapi nacoba-cobai, nabawai lokko sebelah kiri, tappa messu wena, we susunna Halimatus Sa'diyah. Kenapa? Muhammad adalah orang yang penuh berkah. Sekarang, loki ga mabbarakka bolata. Kalau mau rumahnya berkah, seringlah sebut namanya Muhammad. Apa itu? Berselawat. Berapa kali ki berselawat satu hari? Saya minta maaf. Ibu, to matinro, deto matinro. Tette loni, tette tellu. Apa soni ga? Lanjut mopi cedde, cedde nah. Ya, cedde nah. Saya sebentar bergeser ke Wajo. Sebentar malam saya di Wajo. Siaga salawatta makkukue? Ako 10 mi paggenne 100. Kalau selama ini salawatta 100, tabe, kasi cukup pi 1000. De na metta, metta mui terima pesabu, pesabu. He. Matotti, matito. Salah pauli. Metta mui ro matito, na iyaro masikili. Saya ingin sampaikan ini, amalkan ini. Kalau mulai hari ini, silakan amalkan tiga zikir. Jangan ganti, boleh tambah. Pertama, astagfirullah 100 kali. Jangan tinggalkan ini. Satu, astagfirullah. Biasa disebut dengan istighfar. Maderri itu tu salah paham. Istighfar, istighfar, istighfar. Astagfirullah. Sekarang ini anak-anak, kalau salah, apa dia bilang? Astaga. Apa di astaga? Astagfirullah. Biasa wamparang nakko sibak, astaga. Ketua ari. Apa di astaga, astaga? Astagfirullah. Begitu anak sekarang, Pak. Itu kenapa tidak astagfirullah? Tak dapat ko pahala kalau bilang astaga. Itu yang pertama. Yang kedua, jangan tinggalkan salawat minimal 100 kali. Tapi, Pak, minta maaf, mobil saya itu jarang ditinggalkan di situ tasbih. Motivasi ko engka itu gattu-gattu memang ni, koro gattu ni koro to taro. Jadi ko tu tidak tappa-tappa sih, jalan sih. Ya, astagfirullah, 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 astagfirullah. Aja nih bahas berakan astagfirullah, mettaki. Toh? Salawat. Allahumma sholli ala Muhammad, boleh. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, bisa. Mau ki pendek-pendek? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Inaro, iyaro yaseng salawat Jibril. Monco iyaro, tapi kalau ki paganna 100 na masih ke kinaro, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Itu kanjak na kongka bilang-bilang, bisa tuh sampai 1000. Apalagi sekarang ini ada tasbih elektrik toh, dipesse'ni. Apa iko kasi makkeda bid'ah? Iya tu makkeda bid'ah, de mulle paganna 1000. Iya ko cako pake makkoro itu kan sarana. Ko limatta lo tapake mala 1000, namo menre maneng aja itu na kenna. He. Coba gare kongka makkoro dipesse-pesse. Oh, 1000 toh. Maca terutama di ibu-ibu yang tinggal di rumah. Dengan zikirta, Allah berikan keberkahan pada suamita. Kerjaannya mudah dapat rezeki, insya Allah. Dua nih, he. Astagfirullah dengan salah. Yang ketiga, la ilaha illallah. Iya, tellu, Pak. Kalau ada sejak dini anakta sito memang sekarang, yang masih kuliah, yang masih sekolah, suruh amalkan itu, Allah akan mudahkan urusannya. Iya. Aja nu curita nang itu. Iya. Alhamdulillah, Pak. Terangkat jadi pegawai negeri, alhamdulillah. Saya mendampingi jamaah haji semua anugerah, ya, saya anugerah, anugerah gratis. Idi tomatoae, aja tapettu rennu, assikkiriki matteru ko bolata. Anakta diberikan kemudahan jalan untuk rezekinya, insya Allah. Apalagi ko engka anakta depa nalekkai. Toh? Aja na telo massanro. Mau sanro de topa nalekkai lu. Aga na pale dibaca, Ustaz? Idi tomatoae, oto'ni massempajang tengnga benni, ga? Ku to moto, aja na tette 1, apa siladdeki tu ku tette 1. Maderri moto tette 1 mattahajju, tette 6 pi nassempajang subuh, kassalai. Tette siaga pale? Sitengngana 4. Di, sitengngana 4. Pake HP ta, pake alarm. Kemana mua HP ta ga? Ya, ko de gaga lo melli. Dipessa iyaro HP ta ro. Gai kasi bangun ka 3:30. Aja na tu lino-lino rurusu ero HP we. Siaga gaba menre, siaga lambace, gimana ko sayang? Aja na tu lino-lino nurusu. Usahakan ero HP ta nurusu tu akhiratta. Natedduki subuh. Saya punya HP, Pak, alhamdulillah murah. Mega makkeda sullaini, Kak. De usullaiwi selama makkeda mopi halo. Ini ku makkeda mi loha, ai sellai. Tak giling-giling itu. Kero HP ku, Pak, 3:30 moni subuh. Tette 4 moni si, 4:30 moni. Ketellu moni. Nasaba ero jama-jamatta idi, tette 1 mi to lettu bolae. Pole ka bole tette 2 lettu bolae. Pole ka malili tette 3 lettu bolae. Pole ka pendiolo tette 4 lettu bolae. Na manennengi seddi ko yella iyaro sempajang subuh berjamaah ko masigi e. Na 3:30 moto'ni, ku moto'ni 3:30, atterruni jolo cemme, to? Hei, cemme ki, ah? Itu nomor jika bawa di? Itu mah. Pabbura ye. Ku purani cemme massubuh 3:30, insya Allah sehat itu. Kalau ada yang kena gula, saya juga dapat di YouTube, nigi-nigi to nakenna golla, berapa umurta? 50 tahun. Suruh mandi sebelum subuh, 50 subuh. Itu menormalkan kolesterol, asam urat, dan gula. Ciddimi tu bawang nako tuli moto ki cemme subuh, apa marommo curiga tauwe. Pura si, hah, de, cemme to bisa. Nasengi makkeda sala cemme ki, pura si, bisa, cemme to bisa. To? Cemme ki 3:30, malani wae jenne, massempajang sunna ni jolo, wudu dua rakaat, nappa massempajang sunna tauba dua rakaat to, nappa massempajang sunna hajja dua rakaat to, to? Ayyena sempajang hajja e. Aga hajjatta? Engka anatta ana dara kasi, loni mite decenna. Sempajang sunna hajjakengngi, aja tamangingngi. Nako idi tu tomatoa millau doangi wijae, degaga pallawangenna sibawa Puang Allah Ta'ala. Saya ingatkan ini, ko engka anatta betta, aja mo tapetturennu, Pak. Iya mato tu maderri mappatakajenna-jenna, iya mato maderri mappakaterri-terri, iya mato maderri mappakaterri-terri, la bettana kasi anakku. De nametta marajai, alena penre mekka emma'na. Aja, Pak, jangan betul, apalagi anatta. Anatta ye, makanya idi tomatoae ko maceki ko anatta, jangan sembarangi dibilang itu. Iya. Oh. Jangan sembarangan dibilangi anatta. Kata tu maderri ko maceki ko anakna, napole kada, anak asu. Makkeda anakna, "Idi tu asu to." Apa anakna te? Aja lalo, Pak. Saya minta maaf dengan sangat. Ko maceki ko anatta, aja lalo na sembarangan tapodangi anatta. Sampai ada ibu tanya saya, pas selesai saya ceramah di Papua, turun, ada masyarakat panggil ke rumahnya, ada ibu-ibu tanya, "Ustaz, magi na siapa aja betta anakku?" Kedaka, "Ko maceki pekko na sembarang," kubilang, "Kau jangan." Asa makkeda Nabitta, "Ridallah fi ridal walidain." Kelingi. Ridallah fi ridal walidain. Riona Puangnge taggattungngi riona tomatoae. Jadi ko engka tomatoa tuli mario-rio mita anakna, tajengngi paccaddio-diona Puang Allah Ta'ala. Tapi wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Caina Puangnge taggattungngi caina tomatoae. Jadi ko engka tomatoa tuli maranaka ko anakna, sembarang napodangi, makkototu Puang Allah Ta'ala ko anakta, makanya tak berhenti nakal. Coba, saya minta maaf ini, tabe, jadi idi tomatoa kengkatene, aja tamangingngi millau doang wijatta madeceng. Toh? Terus, jangan ki menjadi kebiasaan. Ada orang sekarang senang mendoakan orang yang baik jadi baik, yang malas itu adalah mendoakan orang tidak baik jadi baik. Ini kekurangan kata ini. To makanja ini tu rillau doang makanja. De nengka rillau doang to majae na makanja. Ero kekurangatta. Illau doang to makanja, ina makanja, illau doang te kasi to majae na makanja. Itu tu yaseng mattungke iya. Ko yulle millau doang to majae na madeceng. Kan begitu. Ko cake millau doangi to majae mancaji madeceng, pikuni ko bettana tadi tellau doangi. Makanjaki pemikiratta. Makanya saya minta maaf, saya pribadi tidak tidur sebelum mendoakan tetangga. Sudah menjadi amalan, Pak. Welo doang maneng bagi bolaku, eh Puang, tarengnga addisi-disingeng, iya maneng sekeluarga upake makkasiwiang, makkotoro pa sininna bali bolaku, Puang, tarengngi petunjuk, tarengngi hidayah, napake makkasiwiang. Kalau ada yang benci saya, biarkan dia benci saya, tapi saya tidak benci dia. Itu prinsip, insya Allah. Sikoniro kapang, ette tellu toni, mamagi-magi napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, sebenarnya masih banyak yang ingin disampaikan. Tapi ingatki, iyananangi kala sara barakka lo bolata. Astagfirullah, Allahumma sholli ala Muhammad, la ilaha illallah. Taddampengekka ko tappa sala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.